Aben nikir jibon te era dharam. Ando tising aling bita kana ling Ho Disum News paite. Abu japa re mena akinge mantan hille, akinge nutum kabu kajirio, akinge porichoy do batakar dai, endeo huring nutum king kajino taka. Mantan dular haga mese ko, aling Sibadeo Gampa te ikir jibon te johar. Esu na tara kaji tising, esu saning ditume te kuli kuli te jagar jagar te ji, chirgal chirgal te phone phone te esu saning ditume te abu okana Thakurmunda Mayurbhanj district paite huju bita kana abu Badal Jere babu takin, endo akin tising aling wa takin huring huring kante, nimin pura rasa kiling atkar kida, ti kaji do jario, aling uru e kaji do ho samaj nimpa aling buru bhitere wa aka torang jayo ka koju nam ling mente ling buru katan buru bhitere, mane, chilke na buru tara kala kala mena ling, endo ninta kaji do nimin bajar ditume te, ho ditume te, Bhonj ditume te kin huju bita na abu mantan aling, okone chi Ho Disum ren news reporter Badal babu takin, endo akin kin huju nimin pura rasa kiling atkar kida, endo haga mese ko aling pate ina ke kaji te thanang mena, endo ne nelkan mantan ho ko, kaji sabin ko abu ho samaj re okon pare adakan te ako, okon pare samaj re jan jitan riti riwaj ko ring itan ko chike che okon okon ko mandira andin tan ko, okon okon ko kaji do eta eta jati re kepe tan ko, okon okon tara jodi abu ho samaj re connection ko jodi puja kan do, ne nelkan mantan Badal Jere abu Ho News, Ho Disum Ho News ren dular abu gomke takin ta tege kaji sudar ko bu, mane sudar jagar ko bu ayum di, endo iming rasa ke aling do nimin pure mane tising ikir jibon te mane esu pure mane ikir jibon te mane pure esu pure rasa man kere kaji ke do mane truck ka tare re ka chaba, kaji te pere re ka chaba, lekan rasa tising okona cha aling Badal Jere babu takin huju inte imin pure ling rasa na. Endo imi jagar ke aling. Acha, abu, na abu nen, abu ho jo kalakar line re mena bena. Acha, ina aben arambo do chun muser re arambo da? Aling nen kalakar do aling ling tai kena, sari kaji kaji do school padhaw tan somoy tege aling Odisha re mena Mailagara school mente mena school. Endo ling padhaw kana hostel re, ling padhaw kan ta aling ende master ko, Sabin master kono Guru Charan mente mendo taikana master, Kumar mente mendo master, endo ja sabin kahani ko ling oliya, endo aling do para do, endo para re taine nipa do aling ho somaj re jana jitna jagar ko story ko udu taine. Ondo ange te balata aling seno, eta jati ko sotun te ko, mane, Sadri kote, Uriya kote, Hindi kote ko sotun, endo ina ko lelke te aling ho do kom bang ling menke te, ho somaj erpa tetan kam te ho re dama daman ko te durin ko baine, sabin baine, endo aling nende adum te matlab do, Badal Jere babu taki, endo aling 2001 mosiha ling ol akana, apana je aling first film Bonga Deri, ena chana te Putra Jamatu, ente Abu e Jalu e, inka sabin inka mendo mendo chana te abu somaj ho ko rasa endo, tising nen somaj re kitab ko je somaj re film ko somaj re video ko baire ke ling kurumutu kene. Acha. Aben enda do na jo ben abu nen ho somaj lagid che abu nen jo ire abu na ho ko chalachitra line jo pait kana. To aling mendo ling kuli bena, acha. Abu jo ho ko kichi ko kaji, abu ho somaj ren ko jo kaji tana ko nen line do eso karaba, hon ko pe batarawa, apeya bhobishyot karaba mente kaji tana. Ina sarti bhobishyot karaba? En chij do okon ko kaji ra kaji bhobishyot karab mene tan ko, endo ina sari kaji ling kaji do, endo nen bhobishyot do okoya ka karaboa. Ina do apana guardian chetan reya, endo apana hon era chetan reya, endo jodi hon era bani, tende chuilo ka karaboa, che hon era china kaji do bau tiyo, bau dada ko, che bau apo ko, jodi dile ko ata do, endo hon okon te thena otana, okon te ena jodi jimmebari ka do karaboa. Ondo nen abu somaj re kalakar line re, okon ko paiti tene, kaji do ayar somaj re kaji do, abu kuyon ko paiti lagid kako namo tai kana. Endo na do YouTube duniya re kaji do na YouTube duniya, ondo abu somaj re, somaj pate ijjot mot, jodi abu ho somaj re kuyon ko jodi kako paiti abu nen ho industry re. Endo do kaji do okoy paiti ke do udu bue, Ena mente kaje do na do abu bejat banoa, chi bodnam banoa, jana banoa, abu do ho somaj kaje do saben ge, saning disum Bihar, Bengal, Chhattisgarh, ja saben mena tan ho ko message bu ema ko lagid, nen chij do abu do bodnam do ka tana, nen chij do abu somaj ria marang message tana na do. Acha, ini mane koro, abu na study line pura gurutor ko mena tana. Acha, even abu population ko mena, abu ho songkhya mena pura. To mendo saben ho ma kabu chakri de, service de mena? Kabu de. Acha, jodi mendo ae, nina mendo abu e pontha jodi na vrutti mente hisabe, mone koro nen line, abu jo na YouTube line hochi na jo abu na line to senoa, ho somaj line te. To ini mendo ae kichi aya rojgar e nam dai iska ge? Eso bani te nam dai, eso bani te nam dai na do, mane abu ho somaj re okona chi kaje do saben kilimili, saben bole tangge diku jati saben jati do abu ho somaj re YouTube okona chi, mane eta somaj re tara abu ho somaj na do saben, mane gota disum re mane charchit chalaw ena. Abu ayar do diku jati ko abu duren kako ayum te kana do diku jati re mane gali gali re abu ho duren sari tene. Ina rata re kaje ondo ina lote abu ho ko do, abu ho jati ko bu kaji ko do, abu ho ko sariwa. Endo ene tege kaje re kaje ja re, mane abu somaj re okona ja video ko bayo te ko abu bhasa okona, ena ge aling do bhasa prochar ling mene, endo okona abu bhasa te bayi kan te jagar ko, landa ko, duren ko, endo ina ayume lagid abu ho somaj do, eso pure rata te ko lele tana ko, ondo ko like tana ko, subscribe tana ko, eso pure, ondo chikate abu ho somaj re upurum ondo marang ocha mente, kaje do abu somaj paete eso pure denga lagid ko kurumutu kan geya. Acha. Mendo, aro ondo kono tagine, jo abu na, abu mendo na chilka aben pure aben abu enen YouTube line, enen kolakar line rege pure ben somoy ben emet tana. Acha, aben nende oge, abu nintare mena ko neltan abu e audience dorsok ko. Inku aben mane bangka mane barta, je positive barta mane ema ko ben. Acha, abu nen YouTube line te, jehetu aben abu ayume tana bu kichi aben masoku 40, 50, 80, 90 inka income huju tana. Ina do sari tege huju tana? Sari tege huju tana. Kaje do aling Chilki ling mane saben nende, mane lelke te ko somjhao cha, mane aben te somjhao ben, aling YT Studio, kai do harek mahina kai do 950 dollar, 800 dollar, kai do dollar 82 teke, endo kai do mane 75, 80,000 tok maine beta tana. Endo nen re abu ho mai ko, okon ko chi ho somaj ren hapanum ko, sepet ko, chi bude ko, buri ko, na chilke kai do abu jatra party ko, abu sabin ge mane abu ho re kalakar paete. Endo jana jitna jatra re, sureng re, ena ko video ling upload baya. Endo ena kai do daily upload kete, aling kai do daily kai do 23 dollar, 27, mane inka 30 dollar, pura to pura minimum kai do aling mane 25 dollar daily huju tana. Daily. Endo huju tana, nene tege aling ta ja juri kate endo le tepeng tana, jara mid bar taka ninka ichi hapating tana, endo ako alagi do 70 taka jido jom nu kete kai do 6,000, 7,000 taka ko ide tana maine. Maine. Endo aling pocket re inka kai do 20-25,000, okon maine do kai do 30,000, okon maine do 15,000 inka sare wanda. Endo aben nije ben nen abu nen kalakar chi nen abu nen cinema chi nen abu YouTube line te hui pore nije ben income tana, ta sohito ando kichu ko income ben ema ko tana. Ema ko tana. Acha. To enena ho eso kaji ko na aling rio chi okono ko eso pure kaji ko enena do eso karap line mente. Aling owa ren kaji kaling enena line ko bekar borbadi line te seno tana. Haturen ko rio ko landa linge je ninam kaben owa paidi bage taete, income mura bage taete, aben line te seno tana. To aling ko kaji kaling. Ena do Badal sahab teki. Ena do inka bani te aling hisab te, mane disum ho ko abu ko jana ko mane rio. Endo okona karap ko meta ben tana, ena aling pate do galat ling chiki chi. Na abu e somaj te kai do abu hon ko abu disum re eso pure kai do abu ho jati do ote hasa no ko ho jati. Endo na abu disum abu wa dur bage kate Bangalore, Gujarat, mane sabin muli ko seno tana. Endo ena kai do mid mite le lage mane duku chi suku kai do eso pure tala kore baire na baire bayen ge. Mane ro ke tam ke ko mane poisa taka kam kate. Endo en jaga re ge ona kai do ninta re kai do abu ho Somaj re kaji do YouTube ko ko kulaya ko, ondo video ko ko baiye, sutung durung ko ko baiye, ondo bagan ko ko baiye, sabin likana kaji do okona abu japa re okona ja business mena teya. Endo en business judi ko laga tinge, endo do ninta rege abu rojgar ponta ko name. To, acha, en hisab te aben, endo chimil lika abena, mane nikan abu short video ko album ko pakapaki bachka? Inkate mane short video kom se kom hobawa 1100. 1100. 1100 lika hobawa, ondo dureng ko alinge hobawa kaji do 65, mane ape isi moya lika. Moya lika. En bhitire te huling, jehetu aben ho, mane somaj ho kolakar hisab te aben, mane aben comedian ren king, raja king. Aya, mane Sibo Dewan kaji ker do comedian king. En hisab te mendo bani no mendo comedy dialogue ni kaji. Oh, ina to na to kaji to okona che abu disum ho ko. Alinge okona sabe mena. Jana jitana re, ando aling ayare rege ling toke wa, jana jitana ni do esu ilika ni menda. China kono kono te, oh, kaji ra kaji do, aling do mise mise kaji do na barsinge mai teko lel kowa. Lel ko do kaji ra kaji, abu ho sari bage ta te kaji ra kaji, diku ko lel tena ado ko, ja mota mai re chi, era mane, era tang kore, kaji do dre ko tusing kana cha, endo enko leke tikana, endo enko do aling do, mane Jersey gundi ling nutum te kowa. Ya, Jersey gundi, okon ko, mane desi gundi ko do kaji do abu ho lika, mane ho lika ko leloa. Ando diku ko otom kete okon ko ko dress ekana, enko do Jersey gundi ling item te kowa. Ena mente jana ho ko okon gundi nam tena, okon gundi nam yana mene. Chikiti, endo ako joko na aling kaji, ina do ling irang ko tana. Acha. Bani te ko somjho leka do ling irang ko tana. Ondo aling ho ko landa ka mendo, okon gundi nam tana, okon gundi nam yana. Acha. Ni do esi lika ni menta. Acha, acha, acha. Thik gaya. Dureng ko bin, dureng ba kana menta aling adana. Dureng ko ling dureng gaya, kaji to jario. Disum ho ko kaji re ja keda ra ai lika aimo re, merom ra ai lika aimo. Ende dureng ko ding dureng gaya, chikiti rasa eso pura. Rasa ya, rasa mena ta. Chikiti diku jati ko dureng ayom kera anya jibon kaji do im salam jaki litip litip na rasa te mane anyo gin eto ya, jario anyo dureng ya mente. Endo mendo, Abu during no tabun, abu audience dorshok ko abena jo okon ko. Acha, acha, acha. Acha, aling do mane desi hisab lekate, mane desi ge aling ling sajaw lekana, ado okona kote bo asul, okona bo chike re, okona bo asul, okona ra bo seten re thik ge, inkana ko ge ling during baya. Chike chi aling na abu ayum keda, agu eke denj binga bilati, e bilati, agu eke denj binga bilati. Bugin bugin bilati do kilo keteng emame, pusi pusi bilati do keja kateng emame, pusi pusi bilati do keja kateng emame, agu eke denj binga bilati, e rindiri, agu eke denj binga bilati. Inkana kaji te jara chas bas bhitor re, mane bilati binga ko bu chas do, tinol bu ide geya. Endo ende during ling ol keda. Acha, acha. Ayum ked kiñe bu, nel ked kiñe bu, abu Ho somaj ren do esu marang mantan gomke kalakar. To akinge pod, akinge sakyatkar ru ayum keda king, aking chilkete king, mane YouTube baikete chilke akinge rojgar pontha nije ki income tan songete, ando kichi sipet ko ako masate ar 7-8 hajar ema ko tana, ja hou, aking sipet ko mendo rojgar ko ema ko tana ki. To en hisab te, abu esu esu, abu somaj lage, abu society lage, esu marang message kin em keda, ente aling, ente aling aki, johar ge. Johar.